Rianran hi caan tawite kan nun chungah hin a ṭha ngai. I rianrang vialte lakah a ṭhami rianran cu zeidah si ti cun theihnak i rianran hi si. Theihnak ah rianrang tein theih ding a si. Na theihnak ah na khualrang ti cu bia vialte hi i cinken kho law ti khi sullam si. Nan i pumh tik zongah Pathian bia nan ngaih tik zongah sermon nan chim tik zongah bia ṭha vialte kha tarawngsa bantukin khawm dih cikcek law bia pakhat hmanh hi tantak hna hlah law ti khi si. Biakinn ai pummi nan ṭin ah hin nan inn i a ummi ai pum lomi nih bia in hal hna selaw tuzan Pathian bia zeidah an chim tiah in hal hna selaw sau nawn te a chim ko eh ti hrawng hrang he bia a letmi nan si ding hi ka celh lo taktak mi si. A caan ah cun kai pumh khawh lo caan um ve. Kai pumh khawh lo caan um ve. Kai pumh lo tikah ai pummi kha sermon ka hal tawn hna i tuzaan thawngṭha chimtu nih zeidah a chim tiah ka hal hna i a point tete an ka phorh a si siah cun suimilam pakhat an chimmi kha a chet panga an ka chim ahcun a za ma ka kha. Kan cu thawngṭha chim ve kan si tikah a point tete an kan phorh ahcun a dihlak ngaih he khan kan i khat. Ai pummi nih hin nan ṭin tikah tlun zoh bantukin Pathian bia hi ai pum lomi hna kha nan va phorh ṭhan hna ding khi a si nain nan phorh hna lai lomi ka ruah hin ka lung hi a leng taktak. Nan i tuzan in nan i cinken hnga dingmi hi kan vun thim piak hna tikah nan i cinken hnga dingmi ka theihmi cu Baptist Bulletin i chungkhar kong kha nan i ṭinpi lai kha ti lo kha cu chiahtak dih dawn a si. Tahchunhnak chim ka ṭih tawnnak hi makha kha si. Tahchunhnak tampi kan chim tikah tahchunhnak kha nan i ṭinpi i a muru taktak kha nan tantak dih. Bible nih a timi cu theihnak ah nan khualrang selaw a timi cu an chimmi bia vialte kha cinken i zuam u ti khi theihnak ah nan khualrang selaw a ti. Kannih cu piongpian kan si le si lo nan van zoh lai. A tanglei ah theihnak i khualran cu a ṭha ngai nain zei ah dah khual na hauh hoi ti cun biachim ah khan nuam tein duhsah tein bia chim law ti. Nan ka leh laimi cu siapa na holh pei a ran ve ko hi nan ka ti lai. Atu rianrang te bia ka chimmi hi rianrang nuar tein biachim he a lettalam a si lo. Hika i duhsah tein nuar tein bia chim, slow to speak a timi cu bia na chim lai ah hin ṭha tein ruat ta cikcek law na ruah dih hnu lengmang lawngah bia chim ti kha chim duhmi si. Kannih cu ruah loin bia tam tuk kan chim. Kan i ruat lo phukphek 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 te kan chim i i ruat loin bia kan chimmi hi a poi taktak mi cu si. Mi nih bia nin hal tikah biachimnak caan na ngeih tikah hin na ruah ta cikcek hnu lawnglawng ah mihi bia hi ka chim ah hin a ngaitu pa caah ṭhanchonak si lai maw, si lo si le a ngaitu pa caah nun tolhternak si lai maw ti kha na ruah dih cikcek hnu ah think, think, think again and speak. Na ruah dih cikcek hnu ah khan bia ṭha si tiah feril in na rilh dih hnu lawngah bia hi na chim lai ee. Laimi cu bia kan chim tuk, kan chim zungzal. Kan chim tuk, kan chim tuk cu hmanh ahcun pa nak hin nu hi tlawmpal te kan aa ta deuh rih. Kan chim taktak si. Cu kan chimmi kha bia ṭha a si ahcun a ṭha tuk ee. Bia ṭha chim cu kan huam tuk lo i mi kong ceih le annih te chung kong ceih ah le mi vei kong ahcun chim kan huam taktak. Jeim nih ralrinnak a kan pekmi cu bia ṭhalo, bia dawh, bia ṭhalo kha nan hrial lai i bia dawh nan chim lai i bia nan chim hlan ah hin duhsah tein nan ruat lai, ruah cikcek hnu lawngah bia nan chim lai ee. A tang i khualnawrh a hau rihmi cu nan thin a hun tikah duhsah tein slow to anger, slow to wrath. Na thin a hun ding ah hin rianrang tein na thin hung hlah. Na thin hun i na thin sau seh ti khi si. Kannih cu theihnak ah kan khual a nuar tuk i kan thin cen bak khi si. Laimi cu kan fim lo tuk i thintawi hi ṭhawn le pasal ah kan rak ruah. Ṭhawn le pasal ah kan rak ruah i hlanlio i hlanlio nan kaltakmi Laitlang tlawmpal te kan vun chimh hna lai. Lai lei ah cun nungak rak len si kha mu. Inn pakhat ah nungak pakhat mi tlangval pali panga nih lian lian pa te pawl nan tlanval lio nungak rak len rak si kha. Nungak rak len si nungak hmai ah cun tlangval pali panga cu kan ṭhu i bia kan va i ruah i nungak hmai kan rak uar taktak mi cu patawi nawn te nih vun ti lai mi cu kei cu ka thin tawi bak. A taya lo nak in ka ti siah cun lung ka hmu ah lung, nam ka hmu ah nam, ka nu zong ka hngal lo, ka pa zong ka hngal lo, ka thin hun cang hnu cu tiah kan hei ti. Nungak hmai ah khan maka kha ṭhawn ah kan rak ruah cu. Amah le mah thinlung a thinhunnak hmanh control nak thlarau a ngei lomi cu pa vialte lakah a pasal lo cemmi cu a thintawinak hmanh a control kho lomi a angernak a thinhunnak hmanh a control kho lomi pa cu pa vialte lakah a pasal lo taktakmi pa si kha nu vialte zong nih theih hi biapi taktak. Nan nih nu ve zong nih cun an vun te khan khoimaw hnabei sei ngai khin nan mit nan hei keuh hna an sopaw chin lengmang cu. Pa kan si zongah nu kan si zongah kan thinhunnak ai control khomi hi pacang nucang bak cu kan si. Nu a cheukhat zong hi nu nan si nain nan thinhun cang hnu cun innka pho tiah beng i thlalang ah a chai ai vuami zong nan um cu aw nan va santlai lo ve. Nucang pacang a simi cu a thinhunnak vialte kha tha tein ai control khomi kha patling nutling kan si hna hi rak hngalh awk a si. Jeim nih bia a cahmi hna cu zumtu Pathian mithiang hna nan re a thei tuk hremnak nan tuar sihmanhsehlaw cu hremnak nan tuar lakah cun bia hi duhsah tein nan chim lai i nan bia hin palhnak um hlah seh law ti nan bia hin palhnak chuak hrim hlah seh nan bia hi biadawh lawng te siseh cun nan thin hi sau hrimhrim ko seh amah belte a bia theihnak ah cun nan khualrang ko seh tiah a donghnak ah bia cah hna i kan i Pathian mithiang hna zong kan innchungkhar khar ah siseh biakinn ah siseh kan tlonlennak ah seh law a theihnak ah hin kan khualrang seh law biachimnak le thinhunnak tu ahcun ruah cikcek buin a herh lawnglawng ah bia chimmi le a thin a hungmi si hi a biapi ngaingai ti hi a donghnak ah ca kan duhmi hna a si. Bia tam deuhdeuh na chim paoh si ahcun na palhmi cu a tam deuh zungzal ko lai. Bia tam tuk chim hi a hauhnak in a hauh lo caan a tam deuh. Tam tuk na chim si ahcun tam deuh na palh lai. Na hmur hi hman thiam a hau ngaingai. Kan hmur le kan lei le kan dang hi biaṭha chimnak ah hmang hna usih. Na thin hi tawiter hrimhrim hlah. Thintawi hi hruh zong a si. Thinhun fawi tuk te hna hi hawi bangh lo a si. Uar awk a um lo. Thinsau tu hi uar awk a si. Pasal bak na si siah cun na thin a sau awk bak si. Nusal bak na si siah cun na thin a sau bak awk a si ti hi a donghnak ah tantak in ka bia ka donghter.